Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati. Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah ala Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Cukup. Pendahuluan kato, ibu-ibu INS atau ibu-ibu majlis taklim, apo merek, Bu? Majlis Taklim Nurul Ilmi. Masjid An-Nur. An-Nur namanya. Itu Nurul Ilmi, ya. Musajik Nurul Ilmi. Ibu samo mangecek sakolah, emang. Surang-surang lah mangecek, mangecek sado nama, ya. Ah, Istiqlal lo deh, ya. Awak deh, ini. Masjid Nurul Ilmi. Ya, Majlis Taklim An-Nur, Masjid Nurul Ilmi, Kayu Tanam. Betul? Kabupaten Padang Pariaman. Provinsi Sumatera Barat. Negara apa sih itu? Oh, Indonesia, eh. Alhamdulillah, kita kenal itu. Nyo takana dek awak negara awak tu. Kalau lagu polo ado Garuda Pancasila, kan? Garuda Pancasila. Apa lo dek awak dek tu? Tantu lo lagu Indonesia Raya lagi, Pak. Lah, oke. Pendahuluan kata kita cukupkan sedemikian. Kini masuk kita kepada tema. Tema kito kecek Tuhan. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Kecek Tuhan, kan firman Allah tu sabananyo bana. Tapi kalau urang firman ko kecek Tuhan, bahaso awak tu buliah awak bangga tu. Di mano-mano awak bahaso kiamat tu awak bangga. Oh, tibo di Jakarta, dari mana cakap? Ayah, diambil lagi. Dari mana cakap? Dua hari di Jakarta. Iyo. Maaf, Tuanku, di mano-mano baseminar. Baseminar namanya ngarati urang tu. Ini ngecek dulu aja seminar. Saudara pernah tu pandai, baru dah bisa mulai. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara kaum muslimin. Boleh bisa tu pandai bahasa Indonesia, Pak. Tapi ndak lasuah. Ndak lasuah tu bahaso awak. Yang awak bangga tu punyo awak. Yang awak sanang tu punyo awak. Biarlah oto urang alfa tu, oto buruak, tapi awak sanang. Labiah kayo pado urang itu. How you understand? Yes. Lanjut. Labiah wakatu bana. Kato Allah, adokoh, adakah, adokoh manusia itu manyangko, ahasiban nas, adakah tersangka oleh manusia itu, apabilo nyo lah beriman, nyo lah solat, nyo lah zakat, nyo lah naiak haji, nyo lah umrah, nyo lah bangun masjid, nyo lah donatur, nyo lah jadi ini, ini, itu, itu, lah jadi-jadian, eh. Apo kok tasangka dek mereko itu nyo ka dibiakan dek Tuhan, eh? Akan dibiarkan saja oleh Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka akan diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warno ameh apo dek, Bu? Baduo nan tahu je. Anduang apo dek, anduang warno ameh, anduang? Landuang? Andia, andia, andia. Ado dek pajago ko, andia. Padih tu. Ah, balado. Balado. Aduh. Ayo. Lunak dak babau. Ayo, cirik takana deh. Ha, lah tu, tu cek lah tu. Baa mangko tu lah ameh lunak dak kareh, apo tadi tu? Kareh dak babau, lunak dak babau. Eh, tu banyak tu bodoh punyo tu. Ah, mun ado batua cek lah tu. Ado ndak yang lain-lain yang ka mausul, mako tahu masonyo ameh? Yes. Thank you. Baa mangko tahu nyo ameh? Diuji. Kalau yo ameh, kan ado tu mana lagu seni tu. Ameh tu ndak lakang dek paneh, ndak lapuak di ujan. Diuji dulu doh iyo raso. Diuji dulu sagalo macam. Iyo ndak barubah tu, Tuanku. Ah, ko ameh. Ujiannyo ndak murah, Bu, bapanggang. Bapanggang ni tahu, Ibu? Dibakar. Makin tinggi mahal sesuatu, makin mahal haragoe, makin payah untuak mandapeknyo. Tu positif. Caliak, Ibu. Lado bara sakilo? 35.000. Kalau ameh bara sakilo? 800 juta. Sakilo tu 400 ameh. Kali duo ameh. Kali 2 juta. Mari kada. Tanyo ka bos musajik, Pak. Bos musajik ko kan urang tukang buek ko, Pak Haji Singgalang ko. Iyo tu, Bu? Iyo dia? Ah, tanyo ka tahu itu. Musajik ko awak tantu awak sampai ka musajik INS tantu aja. Musajik mah di INS Kayu Tanam kan sampai hari jo kan. Kalau sakilo ameh, duo ameh 2 juta, kalau 400 kali duo sama dengan 800 juta. Lado bara sakilo tadi? 35, eh. Ah, ma nan murah dapek lado pado dapek ameh? Ah, ma nan paguno dek awak lado pado ameh? Iyo. Tando ado tu. Tando Allah Subhanahu wa Ta'ala sangaik sayang kapado kito. Apo nan paliang paguno di awak, itu nan dimurahnyo di Allah. Apo nan paliang paguno dek awak tu? Paliang paguno dek awak itu dia ko oksigen. Ndak ado maha sajo oksigen tu. Gratis. Kalau dijual oksigen wajib dibali, Bu. Lah, jadi baa mangko tahu awak ko nyo ameh? Diuji, dibakar, dirasoan. Makin mahal sesuatu, makin susah mandapek sesuatu. Jadi, kalau kito orang yang beriman, jangan tenang dulu sebelum diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim, ujian apo? Dibakar, yes. Nabi Ayub, Bu, Bu, Nabi Ayub ni, Bu. Mana Bu, WA apo jago? Lah tuo WA. Chatting ajo lah, kalah lah. Kana mari foto. Urang lah banyak tahu jo foto ambo. Jadi, makin tinggi, makin hebat, makin kuat ujian. Ibrahim dibakar, Nabi Ayub, wah, hancur, hancur. Nabi Ayub sakik, harato dihabihkan, istri diminta carai. Awak saketek ujinyo sakik gigi je nyo. Alah barapo lo ka laki. Ah, jadi udah, lepas gigi dah sakik. Siko di musajik, di rumah lah, siko di rumah. Ujian. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang berhormati, di mana saja Anda berada, kalau beriman, kalau Islam, kalau benar-benar dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, siap diuji. Kalau diuji oleh Allah Ta'ala, ujian mampu mampadakek diri kapado Allah. Ujian mampu mambuek awak ka takana Allah. Ujian mampu mambuek awak banyak berzikir. Semuanya hakikatnya ujian tu. Kayo, ujian. Miskin, ujian. Cantik perempuan juga ujian. Ganteng model ambo ko juga ujian. Iyo, Allah, selingkuh-selingkuh je. Karena sagalo ado rumah banyak lah. Tabaa awak dek selfie tu, kan? Oh, tahu urang ko, maso ko lah kamai. Tu manga nai tahu ndak tahu tu, mangaji je ndak tu. Kana tahu dah ni, Pak. Lah, Bapak, Ibu, lah baliak kaji awak. Kita cari dulu ujian. Siapa yang paling kuat iman dari Allah tu? Yaitu Nabi besar Mustafa Muhammad. Ujiannya hebat. Apo yang indak dicubo ka Nabi, dicubo sadolah. Ka dibunuah, lah tibo pisau siko. Dicaci, diludahan tiok ari kapalo ibu. Ibu manga tiok ari. Sakali je di ka diludah yo. Kok ndak manyonggiang-nyonggiang yo. Aden nan ludahan, sia ayah, waden ko lah pensiunan, ko bawa anak dah jadi polisi, sagalo macam, sagalo macam. Kalau Rasulullah, pemimpin dunia akhirat, orang paling mulia, kekasih Allah, diludahi. Urang nan paliang sayang Tuhan lah. Paliang sayang Tuhan ka Nabi Muhammad. Sainggonyo Allah Ta'ala ndak rila kalau ado namonyo ditulih di siko, ndak ditulih Muhammad, Allah marah. Ado namo Allah, ndak ado namo Muhammad, Allah marah itu. Nyo kalau ado namo Allah ditulih, ado lo namo Muhammad. Yo, liek ado mano tu? Ah, itu dia dah. Ado Allah kan? Ah, ado Muhammad. Kalau ndak ado Muhammad, Allah marah. Kekasihku, apo ujian itu berat? Ha, tu. Corona, corona. Corona ko lah banyak lah doso kini. Ambo di Jakarta, di Bekasi, di Bandung, di mana-mana, itu je kecek urang. Tu dapek ke, oh, iyolah, gadang, gadang bana doso corona. Urang bangkrut dek corona tu. Urang bacarai kadang dek corona tu. Ah, awak caliak tu. Tu ujian. Diludahi Rasulullah. A kecek Nabi diludahi. Allahumma hdi qaumi. Wahai Allah, tunjukilah umaik ambo. Fa innahum la ya'lamun. Nyo dak tahu ko doh. Baliau ko ndak tahu bahwa ambo ko urang bana, bahwa ambo ko rasul, bahwa ambo ko kekasih Allah. Nyo ndak tahu. Tunjuakan nyo, ya Allah. Sakali. Lalu Nabi sakali lai. Ludah lo, ya. Bisuak ari ka Jumaik, ari Kamih sanjo tu lah mulai dikumpua di ludah, ya. Tu apo ibu kan? Awak lo dipagalak ni. Iyo tu maludah. Iyo, ini kan, kenapa ka Nabi model tu? Nabi tu tinggi kadar iman, juara umum. Awak manga diludah urang, dilengahan urang je, nye. Alah, balai awak. Di ma ni? Ah, balai awak je. Kalau kecek ke kawan tu, dek apa jauh? Mako takah tu naik. Ado lagu dalam laki, ya. Siap, baru kau ni dalam laki, ya. Itu dalam ada, Pak. Baru kau takah tu, ya, ado dalam tak, ya. Iyo, batua, Pok? Kan mangaku, ya, Pak? Tapi hadiah je kau nyo, akhirnyo manengah je mancari aden. Bautang indak aden inyo doh. Sagalo macam indak doh. Tu model. Jadi ni, Bu, ambo tahu ibu-ibu ko jaleh-jaleh tu punyo sarugo, sadangkan sarugo je talatak di bawah tapak kaki ibu. Mana masuk sarugo ibu mati? Tinggal masuk aja lai. Iyo, sarugo mah, kayo lah tapak kaki Nabi. Iyo, ndak paham bukan sarugo di bawah tapak kaki ibu tu artinya apa? Artinya masuk surga dulu pakai karcis reda ibu bapak. Kalau ibu bapak tidak reda, ndak masuk surga. Lah ka baka ampek kali ko. Lah naiak haji gai, mau lah baju haji urang ka awak, lah ibu aja cuma ka awak. Wajah. Ya. Ah, kalau ndak salinan juo kayaknyo, di mano salinan tadi? 40 juta deh kau ngomong haji lo, lah haji deh. Oh, ni haji. Ha, yo tu. Di mano haji tadi? Naiak pasar, mambali lado. Banyak ni sasanang je. Kalau ni haji, wah, kayaknyo, oh, yo galak itu. Tapi kalau ni roh je, di mano roh tadi? Eh, pasar. Itu model yang akan masuak sarugo lo rencana itu, ado urang yang namo. Itu bantuak yang akan sarugo lo rencana, aja sakik. Ah, macam dia puji Allah Taala. Ah, sakali, duo kali, cukuik tigo kali libur. Libur urang maludahan. Lah tungguan Nabi lah 20 minik. Malah piabang, eh. Jam 3.38. Awak mangaji tadi mulai jam 2 kurang 10. Berarti awak sudah jam 3 kurang 10. Kenapa labiah bagi Abdul Somad? Si Abdul Somad kan 60 mililiter ni. Minta tambah aja, cari lagu lah. Lewat kali lah, kami. Nah, oke, Bu. Ambo kan sampaikan, Bu. Kalau alun salasai, Bu, sudah. Nah, itu Rasulullah. Akhirnyo, tahu-tahu urang nan baludah tu sakik. Tanyo Nabi, "Jo, Jo," ado urang tanyo, sampai baliak. Ah, tu namo mah. Urang nan tingga siko ka ma? Oh, ya Allah, Muhammad, lah mampaneh lah duo ari. Kalau awak diludahan dek urang, tadanga urang tu lah mampaneh, ah, kecewa. Ah, kau contoh tu. Mati dia, aden kamu dicubo tu, eh. Tapi Muhammad tidak. Muhammad tidak seperti itu. Sakik, iyo. Astagfirullah, innalillah. Berangkat ke rumah. Assalamualaiki ya zauj. Assalamualaiki ya Aisyah. Ya alaikassalam ya suamiku tercinta, ada apa? Apo yang ado di rumah awak kini ko nan ka dimakan? Ah, rumah awak ado korma tigo biji nyo untuak beko sanjo, junjuangan. Ah, bungkuih lah tu dulu. Tigo tu nye, ka joko kau bagai saliter tingga tu sanjo nye lai. Tu tingga nye. Bungkuih lah. Karano tu junjuangan. Ado kawan sahabat sakik, ado urang sakik. Tu, iyo, caliak, bajalan babatih malenggang, batangan. Jalan. Assalamualaikum. Paja tu manggigit-gigit. Waalaikumsalam. Sia tu? Ambo, cek Nabi Muhammad. Manggigit je, tambah tapancak ka sungai. Masuak Nabi ka dalam. Engkau ya Muhammad? Iya. I'lam, ketahuilah Muhammad. Ko sakaliliang ko dunsanak ambo, saudara Muhammad. Urang kampuang ambo, tetangga ambo. Lah sakik ambo lah duo ari, surang alah jo mancibuak kami, ya Muhammad. Waang nan den ludahan tiok ari, Muhammad. Aku caci, aku maki, aku musuhi tiok ari, Muhammad. Engkau nan tibo dulu, Muhammad. Sungguh besar akhlakmu, Muhammad. Saksikanlah, asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadan. Sia itu, banyak yang diuji Nabi lah. Yang kito kini diuji Allah sedikit. Kito kini nampak banyak diuji di Allah dengan harta. Kito ndak mampu manggunokan harta kito yang mambuek manfaat bagi manusia. Kito mampu manumpuk-numpuk harto, kito mampu mampabanyak-banyak pitih, kito mampu mampatinggi-tinggi pangkek, kito mampu mamparcantik diri, kito mampu manggaek urusan dunia, tapi kito ndak mampu mampagunonyo fi sabilil. Bara banyak urang kayo, lah banyak rumah nan kosong. Kamarnyo sabuah, tingkek banyak, urang indak ado. Semua itu mubazir. Mampu je pitih banyak, mampu. Akan manambah susah. Kalau tibo ujian di Allah, panik. Ayub alaihissalam punyo ladang sawit 4000 hektar. Bara ladang sawit, Bu? Nyo sumbayang sudah. Dibali minyak tanah sauto tangki. Tu Tahu Ibu Ubilih? Ndak tahu Ibu Ubilih lah? Dibaliak sausok sengki, ndak salah disiram ladang sawit Nabi Ayub, dipanggang sadolah. Tapanggang sadolah dalam hitungan jam, anguih. Lah, bara ribu tadi tu? 4.000 hektar. Pai Ubilih ka masjid. "Assalamualaikum ya Ayub." "Waalaikumsalam. Apa kaba?" "Engkau ambo caliak sumbayang ka sumbayang, Lin. Tu ladang engkau 4.000 hektar anguih dipanggang dek Tuhan sadolah." Ah, kecek Nabi Ayub, tersenyum Nabi Ayub. Handak hak tu kan inyo punyo tu mah. Jadi panggangan manga ibuik lah tu. Resam tu. Awak kan pakai pingsan, kan? Tapanggang toko. Takana juo ka kuliah anak, kalau bagi gigi, anjing dia. Ah, masalah di bu tu. Masalah awak ndak punyo ilmu. Awak punyo harta banyak, tapi awak ndak punyo ilmu dengan harta itu. Sehingga harta tu ka mambuek ibu susah, mambuek ibu panik, mambuek ibu iduik ndak bahagia. Makin banyak harta, makin ndak lalok mato, makin banyak harta, makin sampik iduik. Astagfirullah. Nabi Ayub santai bae. Ah, bisuak, bisuak lai. Taranak e, kambiang jo unto e, ado lo 80.000 ikua e. Diasah lo ladiang di Ubilih. Ubilih disosoh sajo. Ah, kecek ibu ko, ndak ka mungkin je doh, ko pengalang. Malu iyo je kalang den macam ni. Nyo dulu ngako namo royo kalang. Kisah banyak tu di mano entah lah deh. Nyo dah itu kaji aja. Kaji model Ayub manarimo ujian. Ndak masalah nominal banyak harto itu nan maksud. Jadi, ya. Gabah sado, hancur sado bundo. Habis sado alat ambiak. Inyo ndak tahu nyo bayang cubo nyo. Zikir. Dah tu, tibo lo bini. Yoi. Ajo ka balai. Patang Tuhan nan sambah tu kan ladang dipanggang, eh, mah. Iyo, kini lah, kalau dia untuang, lari lambah tu sampai tu, labiah mampu sadolah, eh. Tambah bahagia dah deh, alhamdulillah. Inyo punyo, inyo manyalamaikkan tu manga ambo nan ka ibu, gitu. Tambah sakik ati.